กราบขอโอกาสพระมหาเถระ ครูอาจารย์ พระสัทธรรมิกทุกรูป อุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่ห้า ผ่านมาแล้ว ล่วงมาแล้วสี่อุโบสถ อีกหนึ่งปวารณากับสองอุโบสถ กระผมพรรษา 18 นะ ผู้มีพรรษาสูงกว่ากระผมก็รับเอวังอาวุโส ผู้มีพรรษาต่ำกว่า 18 รับเอวังภันเต ความพร้อมแห่งสงฆ์พร้อมก็จะได้สวดปาฏิโมกข์ พระปาฏิโมกข์เป็นลำดับสืบต่อไป Uposathakaramato pubbe navavidhaṃ dukkaṭiccaṃ kātabbaṃ hoti. Andhānasammajjanañca tattha paṭibujjhanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandādānañca tesaññeva kaṭuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamavādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriya lokassa atthitāya natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissā sīmāyā hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantā ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ utuvidhāpanasāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu asmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Cattāro uposathā atikkantā dve ca uposathā ekā ca pavāraṇā vasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ṭhakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagghe tesaṭṭhī bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamavādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce succeso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggī nāmaññataro yathā ca uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposatharahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikā āṇāpannā saṅghena anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ca nivijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikkaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo cennatthi evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ. Yuttarūpaṃ uposathakammaṃ pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā patti so āvikareyya asantiyā pattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evaṃrūpāya karissāya yāvatatiyanussāvitaṃ hoti. Ye pana bhikkhū yāvatatiyanussāviyamāne saramāno santi āpattiṃ nāvikareyya, samajjanamusāvādassa hoti. Samajjanamusāvādo Kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramanena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santiyā pāṭiavidatabbā avigatahitabbā sahoti vidhānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatreme cattāro pārājikā dhammā uddesā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpanno sikkhāpaccakkāya dubbalyaṃ anavikatavā metanaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti. Sāvāsa yo pana bhikkhu gāmā vā Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā tiṇaṭṭhāya saṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyya vā bandheyya vā pabbājeyya vā, corosi bālosi velosi theноsi, te tathārūpaṃ bhikkhū adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti sāvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārattā vā samaṇāyaseyya, maraṇavaṇṇaṃ savaṇṇeyya, maraṇāya vā samātappeyya, ambho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamanocattasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā savaṇṇeyya, maraṇāya vā samātappeyya, ayampi pārājiko hoti sāvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpannavisuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adinnādānāyampi pārājiko hoti sāvāso. Huṭṭhitā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yassa bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati, bhikkhu esa tiṃ sāvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti sāvāso. Huṭṭhitā kho tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto 16-saṅghādisesā dhammā uddesā āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭiñcataraṃ supinatā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vippamuttanena daḷhakacittena paṭiggahetvā saddhiṃ kāyasaṅkhātaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā vinagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā hatthassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vippamuttanena cittena paṭiggahamaṃ duṭṭhullāya vācāya obhāseyya, yathāthaṃ yuvā yuvatiṃ, na tanū vā saṃyuttāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vippamuttanena daḷhakacittena paṭiggahamassa santike atthakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamādisā sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti, methanupassānītena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimatiṃ, jāyattha neva jārattha neva antamaso taṃ gaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ duddesaṃ mānikā kāretabba, tatridaṃ mānāditasso. Dvādasa vidattiyo satta vidattiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū āvanetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ dasetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anakkhameyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ duddesaṃ bhikkhū āvanetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ dasetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tato doso āpaddito amūlakena pārājikena dhammena anudhaṃseyya, appeva nāma imaṃ brahmacariyācāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosamatiṭṭhati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tato doso āpaddito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci tesamussakataṃ vā theyyaparājikena dhammena anudhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyācāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci tesoyasmanto uppadinno, bhikkhu ca dosamatiṭṭhati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggahaṃ adhiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanīyo: Mā yasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkamhi bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggahaṃ aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubbhāsitabbo. Tassa pāṭikaññāya yāvatatiyañce samanubbhāsiyamāno taṃ Viriyavatti ca so bhikkhu, amhākañca so bhikkhu, chandañca ruciñca ādāya voharati, jānati no bhāsati, amhākampetaṃ kammatīti, te bhikkhū bhikkhūhimaṃsu vacanīyānaṃ sammanto evaṃ veditā. Na ca so bhikkhu dhammavādena, na ca so bhikkhu vinayavādī āyasmantānampi saṅkappento paricittasametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi mocamānā tatheva paggaṇheyyaṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāva tadiyā samanubhāsitabbā tassa pattanissagāyeva tadiyā ce samanubhāsiyamānā taṃ pattanissajeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattanissajeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dunniyajātiko hoti uddissa paññapetisu sikkhāpadesu bhikkhūhi saddamayaṃ vuccamāno attānaṃ vācāriyaṃ karoti: Mā vāyasmanto kiñci vacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ vāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, varanatthāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanīyo: Māyasmā attānaṃ vācāriyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāti bhikkhū vadetu sādhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sādhammena, evaṃ saṃvattaṃ hi tassa bhagavato parisāyāti. Aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi mocamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tadiyaṃ samanubhāsitabbo tassa pattanissaggāya, yāva tadiyā ce samanubhāsiyamānā taṃ pattanissajeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no samanubhāsiyamāno taṃ pattanissajeyyā, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattanissajeyyā, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ca bhāsiyanti ca, kulānukatena duṭṭhāni dissanti ca bhāsiyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca bhāsiyanti ca, kulāni cāyasmantaṃ duṭṭhāni dissanti ca bhāsiyanti ca, pakkamatāyasmā imaṃ mahāvāsaṃ alante, idhammetanti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi mocamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Jātagāmino ca bhikkhū, jātagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ vācā, na ca bhikkhū jātagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca bhāsiyanti ca, kulāni cāyasmantaṃ duṭṭhāni dissanti ca bhāsuyanti ca, pakkamatāyasmā imaṃ mahāvāsaṃ alante, idhamassenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi mocamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tadiyaṃ samanubhāsitabbo tassa pattanissaggāya, yāva tadiyā ce samanubhāsiyamāno taṃ pattanissajeyyā, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattanissajeyyā, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho samanto 12 saṅghādisesā dhammā, nava paṭhamā ca Uddiṭṭhā kho samanto 12 saṅghādisesā dhammā, nava paṭhamā paṭigghā, cattāro yāvatatiyakkā, yassaṃ bhikkhu yātrāyaṃ vā yātrāyaṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmaparivāsena uttariṃ chārattaṃ bhikkhupāṇatthāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānato bhikkhu yattha siyā vissatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce evuno vissatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anāpuritto, te ca bhikkhū galaṃ vihāya tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, vametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho pana samanto dve aniyatā dhammā uddessā āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya rahoṇassacca kappeyya, tamena Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya rahopaṭicchādene āsane alaṃkarupaññāsacca kappeyya, tamena saddheyyeva cassa upāsikā disvātiṃ dhammānaṃ yātrāyena vadeyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nissajjā bhikkhu paṭicchādamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ yātrāyena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena sā saddheyyeva cassa upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na hi vā kho pana paṭicchannaṃ ṭhānaṃ hoti nālaṃkamaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmā dutulā hi vācā obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe ṭhāne mātugāmena saddhiṃ eko ekāya rahoṇassacca kappeyya, tamena saddheyyeva cassa upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ yātrāyena vadeyya Saṅghādisesā vā pācittiyā navāni sañcāya bhikkhupaṭicchādamano dvinnaṃ dhāraṇaṃ yantarena kāretabbo. Saṅghādisesā vā pācittiyā nava. Yena vacāya saddheyo cassa upāsikā vadeyya, tādiso bhikkhu kāretabbo. Ayampīdaṃ vo niyato uddiṭṭhakoṇasamanto dvinnayantaddhammaṃ. Tattha samante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthā āyasmanto, tasmā tuṇhī, evamevaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho paṭisamanto tīsāni sakkaiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine dasahāmāramaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato sakkaiyam pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūrimāsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ niṭṭhitabbā ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ vikkhippeyya satiyāpi paccāsāya, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya upakanāya purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ābādhāpeyya vā, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya upakanāya hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra paramattakā, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ kappatiṃ vā kappakāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchinnacīvaro hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, yaṃ tattha samayo. Tañca aññātako kappati vā kappakāni vā bāhūhi cīvarehi atihattuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ, tato ce uttariṃ sādhiyeyya, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa kappatissa Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa kappatissa vā kappakāni vā cīvaraṃ chetāpanaṃ upakaṭā hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idaṃ nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārato obhāsetvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sā tāvadhammaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇagameyya, taṃ vadeyya, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ kappatīnaṃ vā kappakānīnaṃ vā paccehi cīvaracetāpanā upakaṭā hoti, imehi mayaṃ paccehi cīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā idaṃ nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito obhāsetvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sā tāvadhammaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha upovasantā ekenāti kalyāṇagameyya, taṃ vadeyya, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā raṭṭhapokko vā brāhmaṇo vā pattiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idaṃ nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena vatā so patto bhikkhu parisāya patta cīvaracetāpananti. Tena vatā so dūto imassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kavayyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi parisāmato koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā. Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Ayaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññatto so mayā, upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena, taṃ acchādessatīti. Cīvaratikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā ativicca kātuṃ codetabbo sāretabbo, atthomeva so cīvarenāti ativicca kātuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ anibhāteyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce anibhāteyya, catukātuṃ ajjhakātuṃ ca kātuṃ paramaṃ tuṇhībhūte, catukātuṃ ajjhakātuṃ ca kātuṃ paramaṃ tuṇhībhūte uddissa ṭhātabbaṃ, catukātuṃ ajjhakātuṃ ca kātuṃ paramaṃ tuṇhībhūto uddissa ṭhitamaano taṃ cīvaraṃ anibhāteyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce anibhāteyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ anibhāteyya, na sakkaiyam pācittiyaṃ. No ce anibhāteyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā kātabbaṃ, dūto vā pāhetabbo: Ayaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na tattha tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakkhamā vo sakkhaṃ varessīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyāni sakkhaṃ santhataṃ kārāpeyya, na sakkaiyam pācittiyaṃ. Seyyathāpi udakaṃ catuddhaṃ yojanānaṃ anantā ca bhikkhave sabbesu tattha karomānaṃ. Tatiyā udakaṃ catuddhaṃ yojanānaṃ navaṃ sataṃ kalpāya aññataraṃ bhikkhusammatiyā sataṃ kalpāya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana sataṃ kalpatvā ca pasāsane kale tabbaorenanche navasahassaṃ taṃ sataṃ vissajjetvā vā evameva vissajjetvā vā ayaṃ navaṃ sataṃ kalpāya aññataraṃ bhikkhusammatiyā nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ saṅkhātaṃ bālaṃ bhikkhunā kārayamānena bālānaṃ saṅkhātassa samantā cattāro vaḍḍhanti ādātabbā. Dubbaṇṇakaraṇāya anantā ca bhikkhū bālānaṃ saṅkhātassa samantā cattāro vaḍḍhanti. Navaṃ nisīdanaṃ saṅkhātaṃ kalpāya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva attanamāgamakaramānassa valomānena paccāyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā ti yojanapamāṇaṃ sattha haretabbāni asante hārake tato ce parihareyya asantepi hārake nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhuṃ ñātikāya paniyyāya valomāne dhovā payā vā lajjā payā vā vicchikā payā vā nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhuṃ jātarūparajataṃ ukkaṇheyya vā ukkaṇhapayā vā valīcitaṃ vā sādiyeyya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhuṃ nānappakārakaṃ vippaññāsaṃ vohārasamāpajjeyya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Kho sayaṃ vaggo dutiyo dasāhaparamaṃ tarekapatto taretabbo taṃ atikkāmayato nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu ūnapañcapatena patena aññaṃ navaṃ pataṃ chetāpeyya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Tena pana so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo yo ca tassā bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo ayante bhikkhu patto yāva bhojanāya taretabbo ti ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyaniyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sabbe nava ādittaṃ tena mattupādittaṃ tāni paṭiggahetvā ti yojanapamāṇaṃ sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Vāso seso khīmānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ attamaso seso khīmānanti katvāna vāsetabbaṃ orena ca vāso seso khīmānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya orena ca vāso seso khīmānanti katvāna vāseyya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā dantavāhehi cīvaraṃ vāyāpeyya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātako kappati vā kappaṭāni vā dantavāhehi cīvaraṃ vāyāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe anavarato dantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho vāso cīvaraṃ maṃ uddissa veyyati āyatañca karotha vitthatañca pītañca asuvittañca suppavāyatañca suvilekhitañca suvitacchitañca karotha. Appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭṭhajjeyya mati evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭṭhajjeyya antamaso piṇḍapātamattampi nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhanaggataṃ kaṭikkate māse purnimāya bhikkhuno paneva acchindacīvaraṃ vāpajjeyya acchikāmayamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayā niṭṭhitabbā tato ce uttariṃ nikkhipeyya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhikapurnimāyaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhusenāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhippeyya siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavasāya jārattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttariṃ vippavaseyya aññataraṃ bhikkhusammatiyā nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano karaṇameyya nisiriyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhākoṭisamanto tiṃsa nisiriyā pācittiyā dhammā. Tatthasammante pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nisiriyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho pana samanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sammajjānumasavāde pācittiyaṃ anumasavāde pācittiyaṃ avikkuppesu ye pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu anumasampannaṃ vādaso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu anumasampannena uttarittavilettatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu pattugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattugāmassa uttarichappañca vācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena pācittiyaṃ. Yampanā bhikkhu anumasampannassa uttarimanussadhammaṃ āro bojjhaṅgo ācukkhāseti. Santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ ākamanto neva uddhareyya. Anuttaraṃ pañcana bojjhaṅgo kaccheyya pācittiyañca. Yāvadeva bhikkhusaṅghe vihareshuyā. Santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ ākamanto neva uddhareyya. Anuttaraṃ pañcana bojjhaṅgo kaccheyya pācittiyañca. Yāvadeva bhikkhusaṅghe vihare jhānaṃ pubbupagataṃ bhikkhu anupagamma seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pagamissatīti. Etadeva paccayaṃ karitvāna nayaṃ pācittiyo. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kuppito anattamano saṅghikā vihārā nikkatteyya vā nikkaṭṭāpeyya vā nissaraṇīyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kuppito anattamano saṅghikā vihārā nikkatteyya vā nikkaṭṭāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsaṃ kutteyya āyatapāṭikaṃ majjhaṃ vā pidhaṃ vā aparisiteyya vā abhinipaccayo vā pācittiyaṃ. Mahallākampanāya bhikkhūnaṃ vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā akālakappānāya ālokassa parikkamāya dvitticchakkannassa pariyāya appaharite ṭhitena appaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ aparihitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā matthikāṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmabhaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo vadeyya pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo vadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ vasitvā bhikkhuniyo vadeyya aññatra samaye pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyā tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisehetu bhikkhu bhikkhuniyo vadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sippeyya vā sippāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ sampattāya ekaddhānamaggaṃ katamaccayaṃ tamaso kamantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sāsūkasamato sappaṭibhayo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ sampattāya ekanāmaṃ aparuhayeyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tirayantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ bhikkhunīparamacittaṃ paṭipannaṃ muñceyya aññatra pubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasatthapinḍo muñcitabbo. Tato ce uttariṃ muñceyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo vānāvabhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparābhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhuṃ maneva kulaṃ upakkhaṭaṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā. Tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato niheretvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu buddhāvipavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ buddhāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jhānaṃ asādhānāpekkho bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ: sabbilabaṇītaṃ telamattubhāṇitaṃ macchomāsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu uparūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya udakadantapaṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehaṃ usūkamaṃ vāṇikamaṃ vā piṇḍāya bhavissāmīti, tassa dāpetvā vā dāpetvā vā uyyojeyya. Gaccha ūsū anumetāya saddhikkatthā vāṇisajjā vā phāsū hoti, ekatasmikatthā vāṇisajjā vā phāsū hotīti. Etadeva paccayaṃ karitvāna nayaṃ pācittiyo. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagamma nissajjaṃ kappeyya pācittiyo. Yo pana bhikkhu pattugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne nissajjaṃ kappeyya pācittiyo. Yo pana bhikkhu pattugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nissajjaṃ kappeyya pācittiyo. Yo pana bhikkhu animantīto sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchaṃ purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cāritaṃ āpajjeyya Aññatra samayapācitti. Ayaṃ tatthāyaṃ samayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo. Ayaṃ tattha samayo, agilānena puna cātumāsapaccayapavaraṇā sāditabbā, aññatra puna pavaraṇāya, ññatra niccapavaraṇā ca. Tato cittiṃ sādiyāyapācitti. Yaṃ yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya, aññatra tathārūpapaccayappācitti. Yaṃ siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato cittaṃ vaseyya pācitti. Yaṃ dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā mallakaṃ vā senābyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya pācitti. Yaṃ acedakavaggo pañcamo surāmerayapāne pācitti. Surāmerayapāne pācitti. Yaṃ aṅgulipatodake pācitti. Yaṃ udake hastadhamme pācitti. Yaṃ anatthaññāne pācitti. Yaṃ yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācitti. Yaṃ yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayapācitti. Yaṃ yo pana bhikkhu orenaddhamāsahāyeyya aññatra samayapācitti. Ayaṃ tatthāyaṃ samayo, dvittiyaddhamāso seso gimhānadivasā rassa paṭhamo māso cette attatthāyamāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo. Ayaṃ tattha samayo, navaṃ pana bhikkhunā cīvaraṃ lābhe na tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhamā vā kalasāmā vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaraṃ lābhe na tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhamā vā kalasāmā vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paripuñceyya pācitti. Yaṃ yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānī vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappatvā paccuttaraṃ paripuñceyya pācitti. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā na apanidhāpeyya vā antamaso vā asapekkhopi pācitti. Yaṃ surāpānavaggo chaṭṭho, yo pana bhikkhu sañcicca pānaṃ jīvitā voropeyya pācitti. Yo pana bhikkhu channaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paripuñceyya pācitti. Yo pana bhikkhu channaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya pācitti. Yo pana bhikkhu bhikkhussa channaṃ duṭṭhullāṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācitti. Yo pana bhikkhu channaṃ ūnavissativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya anupasampanno ūnavissativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno tañca bhikkhu gārayhā yatha tasmiṃ pācitti. Yo pana bhikkhu channaṃ theyyasaddhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā. Yo pana bhikkhu channaṃ theyyasaddhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kāmantarampi pācitti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kāmantarampi pācitti. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, tena tasseva vato nālaṃ antarāyeyyāti. So bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanīyo amāsmā evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ appācittiññāhi. Sādhu bhagavato appagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena vā so antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana tena tasseva vato antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ vace paṭinissajjeyya pācitti. Yaṃ yo pana bhikkhu channaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaggena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya pācitti. Yaṃ samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana tena tasseva vato antarāyeyyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi imassa vacanīyo. Mā vo so samaṇuddesa evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ appācikkhiyāhi. Sādhu bhagavato appagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena vo so samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana tena tasseva vato antarāyeyyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi imassa vacanīyo: Ajjatagge te vo so samaṇuddesa na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo. Yampi caññe samaṇuddesa labhanti bhikkhūhi dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, cālaṃpi re pinassāti. Yo pana bhikkhu channaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā Sampūjayāma sahavāseyyaṃ kappeyyaṃ pācittiyaṃ. Sakkāraṃ ugghosayuṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunī sahadhammikaṃ vācāmeva evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ bhojanāya tasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā ñātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne kiṃ evaṃ vadeyya: Kiṃ bhaṇīmehi khuddanukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattetīti sikkhāpadaṃ iva nalāṭe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dvarattamasaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idānīva kho ahaṃ ācāriṃ ñāyāpi karaṇīyamāso suttāgato suttāpariyāpanno vā dvaramāsaṃ uddesaṃ āgacchātīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisānapubbaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo bhayyo tiṇañca tassa bhikkhuno aññāṇake mutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ tañca yathādhammo kāretabbo kariñca samūho āropetabbo. Tassa te ojo alābhaṃ tassa te dulābhaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atthikatavā manasikarosīti idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ ugghīleyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya iti sammuhuttampi abhāsuṃ bhavissatīti etadeva paccayaṃ karitvā ñāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bandhanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya taṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti etadeva paccayaṃ karitvā ñāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākiñcanakammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayodamānāya chandaṃ adatvā pacchākiñcanakammaṃ āpajjeyya. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāyodamānāya chandaṃ adatvā pacchākiñcanaṃ utthāya āṭānāpakkamāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā kupito anattamano Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā kupito anattamano Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākiñcanakammaṃ yathāsanthutaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ āpajjeyya yathāsanthutaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu araññugatiya samudābhisittassa aniggantarājake niggantaratnake appaṭisaṃvidito pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatara ajjhārāmaṃ vā ajjhāpāsatthā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhārāmapāsaṭṭhe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhitabbaṃ yassa bhavissatīti so harissatīti ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu satamaddakkhuṃ anabhujavigāre gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena taṭṭhaṅgalapātakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya attaniyatāṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā toroṇaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena mānikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ Atikkāmayattha dve vidattiyo. Sugatavidattiya tiriyaṃ atiyatthaṃ dasā vidatthi. Taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ kaṇḍupaṭicchādi mānappaṭikaṇaṃ kāriyamānena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ mānantikāso catasso vidattiyo. Sugatavidattiya tiriyaṃ dve vidattiyo. Taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ mānappaṭikaṇaṃ kāriyamānena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ mānantikāso cha vidattiyo. Sugatavidattiya tiriyaṃ attattiya. Taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyo. Mānaṃ bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya, atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ antikāso nava vidattiyo. Sugatavidattiya tiriyaṃ cha vidattiyo. Idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanaṃ vaggo navamo uddiṭṭhako samanto dve mutti pācittiyadhammā. Tassasminte pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthā, āyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiya niṭṭhitā. Ime kho pāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu ñātikāya parittaṃ hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pavattakā Yo pana bhikkhu ñātikāya parittaṃ antaragharaṃ paviṭṭheyya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā saṅghaṃ paṭiggahetabbā khādeyya vā bhuñjeyya vā uddesitabbaṃ tena bhikkhunā karāhayo. So dhammaṃ pañcaṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ uddesemiति. Bhikkhū panevaṃ puriso āmantitā bhojanti. Tatra ce bhikkhunī osāsamānanupāditā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī pasādetabbā apasakka vā bhikkhunī yāva bhikkhū bhojantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ apasakka vā bhikkhunī yāva bhikkhū bhojantīti. Pāṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi karāhayo. So dhammā pacchimā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ udditesemāti. Yāni kho pana tāni sekhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekhasammatesu kulesu animantito pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā saṅghaṃ paṭiggahetabbā khādeyya vā bhuñjeyya vā uddesitabbaṃ tena bhikkhunā karāhayo. So dhammā pacchimā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ udditesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsanasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekhasammatesu Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsanasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṅkhitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajarame sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā uddesitabbaṃ tena bhikkhunā karāhayo. So dhammā pacchimā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ udditesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho pāyasmanto pañca sattatisekkhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ āropissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sappaṭicchannā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sappaṭicchannā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare niṭṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare niṭṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhittakāya antaraghare niṭṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naujjhāgikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naujjhāgikāya antaraghare niṭṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare niṭṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyapacchālaka antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyapacchālaka antaraghare niṭṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabāhupacchālaka antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabāhupacchālaka antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsapacchālaka antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsapacchālaka antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhābhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhābhakato antaraghare niṭṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppapitto antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Na uppapitto antaraghare desissamīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare desissamīti sikkhā karaṇīyā. Cāpi sadisarūpā sakkaccapaṭipattānaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññapaṭipattā paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakammatapaṭipattā paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikammatapattā paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccapaṭipattā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññapaṭipattā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānapaṭipattā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakammatapattā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato opanditvā paṭipattā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicca tasmiṃ bhiyyo ekapaññatthaṃ vattheyyathīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya abyāpajjhatvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī padesapattaṃ ālokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimāṇālaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vyāparissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavaṇṇena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhē padaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchetakā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na aṇḍakārakā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārikā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillekā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillekā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udaranillekā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathārattaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samāpeksā bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇisaṅkhālānaṃ saddamaṃ desikāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇisaṅkhālānaṃ saddamaṃ desikāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthāvakārakā muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇisaṅkhālānaṃ saddamaṃ desittāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhasaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhasaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatasaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na seyyanagatasaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pallatthikā nisinnāsaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsasaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭitasīsasaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisiṃ āsane nisinnāsaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisiṃ ucce āsane nisinnāsaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnāsaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantasaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantasaṅkhālānaṃ saddamaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. 16. Dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno ucchārāṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ. Na ṭhito agilāno ucchārāṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hārite agilāno ucchārāṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno ucchārāṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā uditaghosamanto pañcasatati sekhiyā dhammā. Tatthasamaṃ te pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthā, āyasmanto tasmā tuṇhī, yebhuyyetaṃ dhārayāmi. Seyyathīdā. Ime kho paṭhamanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesa āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samādāya vūpasamāya saṃvugghā viriyo dātabbo, sativiriyo dātabbo, amūḷhaviriyo dātabbo. Paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyya sikkhā dassabbā, veyyāsikkanti, nava dhārakoti. Uditaghosamanto satta adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthasamaṃ te pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthā, āyasmanto tasmā tuṇhī, yebhuyyetaṃ dhārayāmi. sattā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pācittiyasesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttagataṃ suttapariyāpannaṃ anavadhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupaṭimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.